Jotono no khulumbaikha. Tini ang oro phaimani karon hwnkha khe tini aichugo sombobona 2:30 AM ba 3:30, 4 AM obo hai araita charta phungni aichukni bisingo ani cycle kwmai thangkha. Ene to ang thumani tini 2ta o current kwrwini bagwi doimuk twi lailiya. Hwnkha khe babu to kam khaimani hwnwi bo datin thuka. Hwnkhe bo tini 4ta o bachajak. Hwnkhe bachakha hwnkhe no bo cycle nukliya, hwnkhe nukliya wngwi ano sochakha. Sochak hwnkhe naimani ang bo ongkha hwnkhe naimani cycle tongma jaga kwrwi. Cycle kwmajak. Hwnkha khe nok guri naibaikha. Tangma kwlaikha ang kunu chabwi maliya. Hwnkhe nok guri naimani pore cycle bor toni bor toni babu sungsuk ano. Hwnkha khe ang kunu reply rimaliya babu no bo. Cycle jokhon tei kwrwi kha hwnkha khe ang bo wanai thangkha, tangma kwlaikha hwnwi. Hwnkhe naimale nokhla o kisa cycle mari tongo, hwnkha khe gate o kisa tongo. Hwnkhe tai lama o talangma rok to borok bahai khe balwi de talangkha ba sopre de talangkha aboni kunu mari nukya. Hwnkhe ang logi logi no kunu chabwi maliya thangkha thana o chini oko Chomonnogor outpost o je Jirania ni, Jirania PS ni under o kwlaio. Outpost o thangwi ang complain rikha. Hwnkha khe complain rwmani borok to jotono swina rwkha, bike ni engine number, bike ni je tabuk temporary number, emne khe bike namani April ni 24 da wngkha 14. Tobo April maso nao, 2 mas kasukya ko, 1.5 mas khe kisa laikha. Hwnkha khe ar thangwi complain rwbaikha, hwnkha khe complain rwui akonwi thani officer sao je norok obono FIR khaiwi, FIR ni kaisa copy twlangdi hinwi sao. Hwnkha khe ang ani kagoj rok xerox rwi maya bagwi borokno ang diboro phaiphinai hinwi samani. Hwnkha khe ang yang nogo sokpaidi sokpaidi aroni assistant sub inspector ano call khai saka je norokni obo Radhapur ni under o se kwlaio hwnwi. Hwnkhe emni to chini Jirania ni joto PS abo under o no hwnwi ang thangmani. Hwnkha khe borok saka je tabuk o bai khe bakjak Soroknar ni yagra side hwnkha khe abo Radhapur PS ni under. Hwnkhe Radhapur o thangkha, Radhapur o ang thangwi complain rikha. Hwnkhe complain rwui akonwi borok bo abo haino sao je nini insurance ni kagoj, bike ni je kagoj tongmani abo jotono oko phaidi hinwi, borokni thani kaisa xerox copy phaidi hinwi saka. Hwnkha khe tabuk sak to watwi bai tongmani bagwi dibor ang thangmaliya, tabuk thangnai, emne to borokni thani complain rijak, proper bagwi FIR oko register wngya kho. Hwnkhe tabuk thangwi ang dorkhasto akorok rwi thangwi tonwi FIR copy tubunani hinwi uansugwi tongo ta. Hwnkhe bike khe tam bike? Bike hwnkha khe eko Pulsar 180 blue color. Emne khe to aro je kagoj o swijak hwnkha khe to satin sapphire color hinwi swijak. Blue, emne to body khe to blue no, hai phano strips white, white bai blue ni mixture ta. Hwnkhe bike khe tam bike? Pulsar 180. Hwnkhe bike samni mungwi rok sabo? Bike hwnkhe to ani mungwi no namani Anex Debbarma. Hwnkhe ani kami khe eko Khumtaiya bazar. Hwnkhe post office khe Belbari, PS Jirania rwo. Hai phano tabuk abo je chwngno bagwi rwkha bo Radhapur ni under o hwnwi. Hwnkhe tabuk khe to Radhapur thana wngnai, West district kwlaio chwng Tripura.